Malawi Today. The DC Malawi taimisa maprogramu athu kuno ku the DC desk kuti tikupasireni nkhani imene ikuchitika ku Lilongwe pofuna kuonesa mphamvu powawidwa ndi zimene zachitika dzulo ku Page House pamene DPP imalankhula ku dziko lonse la Malawi zimene zakhala zikuchitika nkhanza zimene a MCP akhala akuchitira chipani cha DPP. Kwatuluka ma warrant of arrest amene akupita kwa Norman Chisale, amene akupita kwa Shadrack Namalomba, komanso Alfred Gangata ndi George Saonda. Komanso warrant of arrest ina ndi ya bodyguard wankulu wa mabodyguard a Alfred Gangata. Izi zikuchitika patangopita masiku ochepa pamene apolisi adayitana akuluakulu azipani kunena kuti akufuna akhale ndi kampeni ya decent violence free. Choncho kuli ma warrant of arrest kufuna kuachita silence anthu amenewa, ndipo uthenga wina wapita ku ACB kumene ammange Shadrack Namalomba, komanso kuwanamizira anthu kuti aphwanya polisi ya pamponera. Ndipo izi zichitisa kuti Norman Chisale amangidwe, zichitisa kuti George Saonda amangidwe, komanso vice president wa chipani cha DPP pa Central Region amangidwenso Alfred Gangata. Uwu ndi uthenga umene tingakupasireni Amalawi nonse. Ndipo akuluakulu a MCP anali m'mameeting mosogozedwa ndi amene akuzitenga kuti ndi amphamvu kwambiri kumeneko, amene akuona ngati ziko lindi lawo. Ndipo tikunena pano ma warrant of arrest atengedwa kale, ndipo nthawi ina iliyonse kapena siku lina liliyonse kuchokera pano pamene tikupanga audio imene kuchokera kuno ku the DC desk, anthu amenewa atengedwa. Iyi ni nkhani yabwino kwambiri kwa iwo amene ati amangidwe, chifukwa iyi ni nkhani yonena kuti palibe chimene chingachitike, achukisa chabe monga mene amuchukisira Alfred Gangata, komanso mene ananichukisira ine. Akuona ngati akuamanga koma akuachukisa. The DC mwana woopsa kwambiri from Jeza Village TA Mabuka Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.